kita salhutna pinopan no putra raja silesa bunga siulu turpuk namar haujahat tu silahina bola. Mauli ati mari tuhatta, mauli ati mari sahasadaotta. Nunga tutu tapai huti diak kamar sejarah ta salilengon di sekretariat tahun. Ba akka nasohiata BG ga beta boto ma di partikianon asa tapai hutihu mamuse diak ka goarni hamatea ragam ni hamatea dengan manin naroha asa adok suku-suku tatu narasumberan non asa di patorang nasida ma tuhita mardu mutusiman non suku-sukun tunasida jala partikenope upasahat taima tu pudepan soninang tu opo romora partikenon upasahat tamima mau lihat ya Horas mari kita apa para deputa Raja Silesa bungan seolo turpuk namar hoja kusilalahina bolak horas hobar tu materi na dipasa nyamata prologer kiningani ima ragam goarni hamatean at dorang so masuk kita tu akaragam di hamateanon taboto jolo ahado definisi ni hamateanon artinya hamatean saema hosana manang marujungolu ma ate dangarong be hangoluan ido saema hosana manang ajalna di portibio partikianna dabo partikianna di hanguluan bolo hamateanon adong ragamna boha asa mate adong no mate alamiah alani umur dan ido adong do mate manikot marang mate madili adong mese mate alani disehat talak arong mate alani kecelakaan akka sude ragam-ragam ni latar belakang ni puasa asa mate songon daung taboto ya ragam ni hamatean di hita Batak dibagi tolu bagian non masing-masing bagian non adong goar nate ale sada-sada jolo tabahas natuluon ima sada didokom mate hadearanda mate hadearanda te paduahon didokma mate ponggol patuluhon didokkom mate hatungganeon ya jadi omma datulu macam omma guarni kelompok ni hamatean di hita Batak. Ale perjulu majolo tabahas apalah di tikion ima mate hadiaranda. Akka hama na masuk tu kelompok mate hadiaranda. Nah perjolo mate di Bortian ya molo mate di Bortian on ada seseorang dope tu Portibion nunga marujungolo di
di bagasan manang di bagasan kandungan manang di bagasan rahim ni jala somalna molo songono do dang pola adong akka adat nyon langsung doon sian rumah sakit dibungkus molo na julu on ditanam adong do nari corok di bara molo bejabu namar bara adong doon ibagasan ijabui dang pola do dan gitu ale molo nuangin nunga pihak rumah sakit nama uruson nate dinggat duri uruson dang songoni perkasihang daw dinggat do ipaturi nate nuangin nate langsung dang pola adong adat di sana teh hidup baru masuk mahita muse ima mate poso ngolo mate poso-poson bui maruk kononon terhira balita bui ruk kononon manarus dupe dana gonate jadi tersebut dia on adong do acara adat di son dan pola dong acara adat di son alai di ma tersebut lagi-lagi na ulus alai do komon lagi-lagi manang lapinda isin apa satoron bui do natoras na molarong do tulang na bui tulang na ate jala somal nion ase tabo to molo batang nion molo hitat do dang marbukulan holan opak segi don bermakna do ino nate holan berupa kotak don onon tutup na hidup dang marbukulan dang arok sono bermakna do yate holan kotak hidup iya ima dakin mate poso-poso baru mate dana emak dapat tuluhon Walau mati dana gon igi jangi balita mau nate. So dia prosesnya ngadong adat di son, dang dope adong adat di son nate. Terus sudah kini son ima mate poso-poso di pasahat ima lage-lagena manang lapinna lapin dope warna ate. Isin apa saton? Ya, tato rasna. Ale molorong do tulang, buset tulang dapat sahaton ima lage-lagena mana lapinna. Ate emang ate. Nah, so dia bentuk batangna, ya tetap do dang marbukulan persegi. Ate emang ate, dangarong do peso saput guarna, dangarong do peso merdalan adat ate. Ima molo mate mate, takin mate danak, baru masuk mahita mate bulung. Bulung, naposo bulung, itu kan bulung, istilah doon. Molo naposo bulung inna, molo nuangin orang remaja. Ale mulu ala batak madokon naposo bulung, indah kan? Naposo bulung, indah. Ima hebat na hita batagor, adong ngaka istilah naposo bulung, ya mate bulung, indah lapatan na. Dang dope marumah tangga alai nunga igijang ni 10 tahun. Behari son, nunga mardalan adat, nunga mulai mardalan adat di sonate. Mardalam marison ima saput dari pasat di tulangna tersongon ulus persirangan alai molona julu dang dope marbukulan nonate dang marbukulan polos dope imana julu aturanna
Ya malu pada umumnya malu na barbukulan on di bain poti nainon naung marhok ripe do. Malu na marhok ripe dang barbukulan di polos do ale malu nanginon di terlebih dari perserakaron si marbukulan do sudi dang arong rata ate. Ido ale malu hitad do on cerita na julu do dah malu masa nasongonon di hitan. Atar sonima omma na masuk tu mate hadiaran artinya dang depe sangat magodang beranjak tersongon ima jo lo nabui di patorak kami apalah di tikyon na morsada ima hadiaran tu namangi itu pener tepat orang non tu mate ponggol ate tungadong suku-sukun pinasa matuhamu amanami. Arong sukun-sukun. Ya. Ya. Ya, biasanya Kasih itu mulai. baik Mak. Jadi kalau lihat ya mak di bapak tua, nah suku-suku punak ning, nah Iya, di nama teh hadiaran, ima di poin di mate bulung, mang napa bulung. Ya. Nanti dia aturangan nau begi kami, mang nau begi merdala sabut. Mulung merdala sabut berarti arung udah sotong raja, arung udah merata raja. Ya. Alana warung merdala sabut. Alana mau kami kita majun mangna makatai do tak korong dulu tulang. Wah kan takas do kita mangelek, nang nama nopo mang pas atur di ben. Jadi kita sontia tu nama partusi Ya. itu melati mak. Jadi malu songonon tong malu nunga berdala saput berarti nunga di dokonon marhata raja. Di dokon maat sarenon marhata raja. Ate. Jadi nunga boy dokonon ulaon mardalan na bulun. Manang mangidu tangiang. Sen akah hula-hula ate. Ledang na jelas di sound danganong marsipanganon. Marhata raja. Hidup guarna marhata raja. Arong naman dok makatahatain na mau makatahatain di pibu makatai ale molo di bagasan adat sikudinggado di bagasan adat tadok marhata raja. Artinya sudi pekatayoni raja dangarong na gere-gere. Hidup lopatan ni ate. Arong tebannya mudah. Ya. Bui saotik. Ya. Ya. Hidup. Ma taringot mate bulung ate. Mate bulung dohot mate danak mate poso-poso. Jadi molo mate poso-poso nak kening mari patorang dohot mate danak. Molo lapin dope guarna maning lage-lage artina dangalong dope disi marhata raja jala nama bayan lapin nape lage-lage na natoras na alay molo nunga didok mabayan ulus saput baru nga sapu guarna berarti nama nabuti pe ngikut tulang na berarti adong madisi marhata raja dang tonggo raja beguarna marhata raja namanya songo pado mutahi Ya. tersongo nido anak guarna alay sepanjang sabuk do guarna ikut tulang na do pasato ni dang boy na torasna alay mo ledokan arong na diba nung anak buru alay sa dido lage-lage Salah. mabain lage-lage nabe gabi na torasna hape seharusnya kan molo nga mate bulung mo kan wajib ikut tulang na do mabain sabu na jale ko sabu do guarna jelas atau asebuyan nota kita sebagai si panuturi dia kepada daton bodo pati kosota unang gabe dipaturun
seharusnya satu dogarna di do lagi-lagi. Ale dan binoto tujuan na kan do. Jadi tersungoni mak panoreng osot di sana bola deh. Ya, bola teh. Arang do peta bara. Ya. Ya. Ulate di ita saluna tardungoni narasumber. Ya. Secara aspek undang-undang Republik Indonesia nomor 65, seorang yang muda yang berhak ada KTP umur 17 tahun Ya. dan juga dia sudah berhak menikah. Ya. Tetapi dari segi aspek adat, umur sadia bahi tahun dari segi naposo atau belum mati dulu, ya kan? Anak-anak udah pehita awam sudah di kota dari segi aspek umur 3 tahun peta bayi dong dihamati anda sama ni asa dapot mati dulu. Ya. Berarti mah. Ya mau lihat mah ate. Jadi mau mata bulung pas doi do sejalan doi do pemerintah di atas 10 tahun tu gijang alai dang dong dobe marumah tangga. Dapat rumah tangga. Ido. Jadi minimal atong 10 tahun mabara. Odo patokan na. Saya tahu kum mati bulung. Mana mati ponggolin na. Dan itu artinya bulung artinya dasar do rumah tangga aturan dan nian meloro tulangon mulak nian mabejagal madang itu on mulak mabuan ilu-ilu nama ini berarti ngalayak ba nama rumah tangga sarupa di sejalan do pemerintah 17 tahun ke atas ale dang rumah tangga kecuali mau pastor dan goyat pengecualian di dang itu patokanna amang udah teh ya. Aram dobe Malatemak di narasumber ini di nakingan hatorangan nawan ni narasumber sonarong kalimat terbuka masalah pitinon ado artina ibaen holan segi opat Malatemak molo secara filosofina dan pola takas dapat tahu dobe alai molo tona dina tua-tua na jolo bahkan sen referensi buku nata jaha molo marbukulan duje batang nai manadahoni nau marho ripe ido holan ido tadana molo dang marbukulan mana hola opak segiro kotak dang ido dang marbukulan menandakan bahwa dia dang dape marumah tangga holan ido pe nada po tahu referensi abang udah artinya mau lomar bukulan gitu alido si dokon adong hata nama dokon tikina pasat mulakan nama tua pasat tutup batang di dokon tarup ni jabu-jabu na indah dok kalau amat dokon soni tarup ni jabu-jabu na ima napa sahat ulus tutup batang nah pasat tarup ni jabu-jabu na indah berarti mau taruh nomor bukulan. Dan gitu, adong do tong bisa naso marbukulan kan berarti waka naung rumah tangga maino terlebih ke naung saur metua. Terima patokanna. Ada nak kubo tu nuangin on. Terlebih nak kipeu dokon molo nuangin on nuangin terlebih di parserakan on. Ang ngahurang di partai hono studi batang na ijuali nga marbukulan. Padahal sa sitong niyan molo aturan-aturan ni oputta namar bukulan ni adalah batang ni si mangarudup naung marumah tangga. Kadang mungkin paksa tak kecuali malu hitam manupa di sendiri. Enak ko boto dah. Adong do pendapat saya kita taringot bukulan on. Alena huboto ima artinya mau berbukulan do batang ni namate marang na si mangarudup inon berarti manadahon inon nong marhot ripe alem bolo rata do napatadahon naso marhot ripe dobe imana huboto jala nahabi nereng molo tiki hitani ba. Dan itu
molo mati dan do kalau pori do so ni ina marate arong do be suku muda ya muda ya oleh ate dipiki tapi na kesempatan di Bularion ya nok kaya binereng jala tardok dia bang udah nama saya ya mulai songono inna mau mate burung inna dan buinna pada lana sudah karhu ni para dato tu si jadi agak laga-laga nebe inna dan pola ulo sahabi dah unang ida inna adong do hadiro aung do hani oh ya aung do hungan ni lu siapa muda ya boloiron amang udah kearifan lokal doi dan ida jadi naroha ya ima turani namasa tu nasida lapatana tu keluarga ini manang keluarga manang diluati dan itu memang molo taringot saput do Song tidak kondak kini malu nunggu 10 pintu tahu ku gijang dan idok ko belage lagi manang lapin ma dan itu lapatas benon asugari misalnya pada latu sulang pahopula toras ada kapu hajulu be ulus sorin nungga siap pudi ala nungga dewasa dokoro dan itu saput nama ino dan itu saputon dan itu dan sarupa do saput tapi biasa manang ulus dia penang ruang inon ipasah di sinon lagi itu dan si kosi bolang ate mengudah itu boido lagi hotang boido dia tang dope bermakna inon dan itu dan si kosi bolang daun jarang do molo mati bulung di bayi si bolang ra jarang do te daun tang jarang do bayi ni sesona ba di luar di si bolang manang na ulus dia song didokon dia mengudah inon ya toho molorong menempat dokon asal menang ida-idain na anggur satu sidak kuboto alana nga baragama kita nuangin onate idak kuboto manguda si Surya alana arong dope ingot manguda akatona di putar nasi pe kira-kira padoknya manguda Itu tak soal itu tuh istilahnya mau mati soal itu teh Islam sebenarnya ganggu dan menghinakan. Kebiasaan saya, kebiasaan orang orang tak juga. Padahal mati bulung do ningon. Ini istilahnya undang ide-ide. Ya, pasti. Aduh, guna mati bulung memang sampai kedua deh. Iya, ala ni habuyun namanya kan, mau secara adat Batak tongdang boy. Indonesia lawan namanya luar biasa. Banding mana burung simak mata, ade. Iya kan, ala ni sihol na deh kan. Nasional maju mah. Iya. Ini nasional maju mah ini di tanah lain kan, mereka mau berjalan ini. Jalan mulu na julu kuburan dope. Dangi padu kuburan gajang ona sen tarasing do na julu kuburan neon. Nah, dangi padu kuburan gajang ini. Ya, jadi gimana julu lagi do? Alin wangin odang besok non, dong masuk aka berita naulin wangin sarupa dong wangin status ni. Alana nakini ngani adron so disodangi berita nauli odang adong aka mitos-mitos, adong mitos-mitos si habiaran. Ini wangin okan dang adong nak tibusnya di bata, husido hita marodola nate, ina marate, ina mate, adong dope, oh ya. Iya, adong dobe ya. Jadi mulanya sama naking sama nama bayi tulus sabut. Nah perjuru memang nggak takas tahu tuh mau di hamatian di mati bulung, mati makar. Mau dulu mang tepas sararing. Mau didok na julun na ya binigay dok na tutuin non, on nakatias don. Mau tias don ako lang isang dadok naking unas pemarborgin. Pero naking ipat orang babatu naking mau larong lepas satu sabu satu orang dokter mau bubuwa. Nah mau ditusi muse jala ada merata raja. Alak ni dia do na merata raja on. Pola tulangin do dari simang dari dia muse. Ya. Ada dong sangon naking hataan ulis sabun naking.
Alina memang mula sonanya binara sendiri pe atau hatok dia sona tu naking justru malah mula sona mati bulung do ijerai pedang be. Ila jolo ate. So dia asing nama ibani nama Ingaran tidak koso atau kulit di ban kuburan don. Edang napi kita parsita sono. Asido makana sono kujulun dari on. Tarsongoni do akka atan yang kena dua mula dong kena masa jangan kena mate poso mang namate dada mang namate bulung harus nama ponggolulu beda untuk pasta hari tetap do jadi tersoni mak bawa tuh masalah naking dulu sapu naking holan tulangi udah di sini skop tadi jadi mau lihat mak memang udah ala ni sero tingkop jadi naroha ala memang na berkompetensi tulang dan gitu tulang nama mupus tiki seorang para kan rodo tulang nama buan ulus tapol tuana dan itu Allah di lingkup di tulang do inon itu jala marhata raja pe kalau pabuah kutu lagi do tu sudia ke situ anda torop terlebih raja di rumah sahuta terus dia rencana nih hasutan di Pamurhaton tu udian akan menyangkut acara do teh jadi pola gejangin no jalan pola marborngin teh itu jadi akka na berkompetensi terutama ale moloro ketulang nasi dang udang ibu to dang itu dang orang dang itu ale na paling berkompetensi ima apalah tulang nah dari nama teh nama teh nah iya lasmaro hatta moloro dong na orang takas puiban don di grup WA non kita marpanukun jala muladong kasukusukunan norak mangalusi tak mau lihat mak di hamua manami marsaka batu atah marsaka mau puta Raja Sile Sabungan marsaka nak kita poparanda puta Raja Sile Sabungan solo turpuk na marhoja kusila lahina bolak horas marida horas